Kum 2014 January thla ni 12 ICBC Khrihfabu caah cun a voikhatnak zarhpini Pathian kan thangṭhat ni caan sunglawi ah hi bantuk hin Pathian thawngṭha chim dingin caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah hmasabik ah Pathian a min ka thangṭhat. A rak chuak khomi Bawi Khrih ah kan u le pa, ka u le ka nau, cun kan fale nan zapi te cung zongah hin lawmhnak chim cawk lo ka ngei. Bawipa nih a kan dawt i kum 2023 dam le lawm tein kum a kan liamter, kum thar a kan luhpi. Hi kum chungah hin lungretheihnak kan ton caan zong a tampi, ngaihchiatnak kan ton caan zong a tampi, zawtfah kan ton caan zong a tampi, thihlohnak kan ton caan zong a um. Sihmanhsehlaw cu chung vialte cun lam a kan hruai i a kan chuahtu le teinak kan petu kan Pathian a si caah Pathian nih thangṭhat si ko seh. Kan hnulei zarh ah khan Church Treasurer, ICBC Treasurer nih email a rak kuat i kum khat chung thawhlawm tar dingah thawhlawm cazin a rak email rak kuatmi ah ca pakhat te a ṭial chihmi cu ICBC kan thawhlawm zoh tikah hin ICBC chung hrimhrim ah hin Pathian nih million 10 leng thluachuah a kan pek ti hi ka hmuh tik khan khuaruahhar si ko ee. Keimah zong a email ka rel tikah hin ruahnak dangpi khi thar khin ka hun ngei ṭhan i Pathian hi tluk khin maw kan caan ṭhat ko? Pathian hi tluk khin maw a kan zaangfah? Pathian hi tluk khin maw thluachuahnak hi a kan pek ko ti hi ka ruah tikah hin ka lawm tuk ve hringhran. Hi ka hin thawhlawm zong hi nan rak hmuh lai i hi vialte kum khat chungah Pathian thluachuah, Pathian a kan dawtnak zumtu nu le pa u le nau nih nan relmi si, Pathian sin nan pekmi si tikah hin thawhlawm cazin in vun ruah tik zongah hin zeitluk in dah Khrihfabu zumtu nu le pa u le nau hna nih Pathian nan dawt, Khrihfabu nan dawt, Bawipa ram caah thazaang nan chuah ti hi ka hmuh tuk. Keimah pumpak zong kaa lawm tuk timi hi lawmhnak bia vun chim ta ka duhmi a si. Phaisa in ka chim duhnak taktak a si lo. Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin kar kan hlang ko ti hi ka hmuhnak ka hun langhter duhnak a si. Khrihfabu ah tlamtlin lonak tampi kan ngei. Hruaitu hna pastor te thawk in kan chambaunak kan thazaang dernak tampi um ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a kan dawt tuk. Pathian nih cun lam a kan hruai. Pathian nih hin hnulei a kan chit lo ti hi ka hmuh caah Bawipa min ka thangṭhat. Nihin ah hin atu ah Naomi nu zong nih vun kan rel piakmi Bible cacang kha kaa hnu thim i hi kaa thimmi hi tu kum khat chung ca hrimhrim zongah hin Pathian nih hi Bible cacang hrimhrim hi kan Khrihfabu chungah zumtu pakhat cio kan cungah Khrihfabu innchungkhar khar kan cung cio ah hin tlinter hram seh ti hi ka thlacamnak le ka duhbikmi a si. Hi Bible cacang hi a background in a hmasa bik ah ka vun chim ta lai. Israel mi hna cu Egypt ram ah kum 400 chung sal an rak tang i cu kum 400 chung sal an tan hnu ah Bawipa Pathian nih ka mi hna an ṭah thawng an ai thawng ka theih cang a ti. A salpa Moses hmang in sal chungin Israel mi hna cu a chuah hna. Israel mi hna nih sal an cannak Egypt ram kha an chuahtak i Kanaan ram lei an kal lioah an hmaiah rili nih a kham hna i rili kam ah an tat ṭhup. Cu lio ahcun Pharaoh le a bawi pawl le a ralkap pawl nih rangleng in an hun dawi ṭhan hna i an ral nih cun an hun naih hna. An ral kha an paw an phanh cang kha an i hmuh hna tikah hin Israel mi cu an lungre thei tuk, an lau tuk, an ṭih tuk, an thin a phang tuk i awlokchong in um, lungdong in um. Cu lio te ahcun Moses nih Pathian bia a chimhmi hna a si. Hihi Baibal cacang hi pehtlai hin nihin ah hin kan cah biapi bik rua tiah ka ruahmi a tlangpi in pali in ka rak chim lai. Pakhatnak cu zeidah a si tiah cun Pathian nih Pharaoh a lung a hahter timi kha. Zeiruang ah dah Pathian nih hin Pharaoh hi a lung cu a hahter hnga? Ti hi biahal awk lo a ṭha lo. Israel mi hna Judah, sorry, Egypt sal in an chuah lai ah khan Pathian nih Egypt ram chungah rai phun hra a tlunter. Pakhat hnu pakhat in rai kha tlung lengmang i harnak kha tlung lengmang tikah a donghnak ah cun Pharaoh siangpahrang pa le a bawi vialte zong kha an lung a rawk cikcek. An lung a dong cikcek. Cucaah cun kal ko hna seh, chuak hna seh ti kha an thinlung ah. I cu tikah cun an chuahter hna i asinain an chuah hnuah khan Pathian nih Pharaoh cu a lung a hahter ṭhan. I Exodus a ngan 14 a hme pali chungah cun Moses sinah Pathian nih a chimmi cu Pharaoh cu a lung ka ṭhawnter lai i a dawi hna lai i Pharaoh le a ralkapbu cu ka tei hna lai. Cu ka tei hna nak nih khan upatnak a ka hmuhter lai. Izipt mi nih keimah cu Bawipa ka si an ka hngalh lai tiah a tinak te. Mah nih hin zeiruang dah Pathian nih Pharaoh hi a lung a hahter timi hi a sullam a hun fianter. Izipt mi caah cun Pharaoh hi an pathian a si. Pharaoh hrimhrim zong nih hin pathian ah aa ruat. Mi zong nih hin Pharaoh kha minung kha pathian ah an ruah i Pathian biakinn an biak. Mah cucu Pathian duhmi a si lo. Pathian nih a duhmi cu keimah hi Bawipa ka si timi hi mi zakip nih hngal hna seh ti kha duh. Israel mi lawng nih Bawipa ka si ti hngal hna seh ti kha a duhmi a si lo. Pharaoh kha Pathian a si rua tiah a ruatmi Egypt miphun zong nih hin Bawipa hi Pathian a si ti hi ka hngal ve hna seh law keimah lei ah kir hna seh ti kha Pathian thinlung a si. Amah Pharaoh lila zong nih hin keimah hi Pathian ka si lo, keimah cu minung ka si. Zungzal a nungmi Pathian a um, a kan sertu Bawipa a um, zeizong vialte tei, zeizong vialte Bawi a um ti kha ka hngal seh, ka zum seh, ka thei seh ti kha a duh. Cucaah cun Pharaoh nih Egypt mi nih Bawipa cu Pathian a si ti kha an hngalhnak hnga ding caah khan kha lam kha Pathian nih khannak a si ti kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Pathian nih Bawipa ka si hi mi kip nih ka hngal hna seh ti pakhatnak kan hmuh khawhmi cu a si. Cun a pahnihnak cu Pharaoh le a bawi pawl cu ruahnak dang an hun ngei timi kha kan rel ṭhan. Baibal ca thiamsang a simi Frethim timi pa nih hin hi Baibal cacang Pharaoh cu a lung ka hahter ṭhan lai timi biafang kha a sullam hitin a si tiah a lehning cu a si. Pathian nih Pharaoh kha amah duh thimnak loin a lung a khawnter tinak a si lo. Pharaoh nih a thinlung chungin a rak i ngeih ciami a lungput kha a hun langhter tinak tu a si. Pathian nih Pharaoh kha a rak ngeih bal lomi lung lungkhawnnak, lungṭhawnnak, lunghahnak kha a ngeih bal lomi kha a vun tlaihhrem i a vun ngeihter tinak kha hika hin a chim duhmi a si. Pharaoh nih ar i chuahka tein an no lio in a upat hnu in aa pawi chihmi, aa ngaih pengmi, a lungkhawnnak, a lungṭhawnnak, mi uknak, mi uk duhnak, mi sal a tuah duhnak, duhnak thinlung kha a hun langhter ṭhannak kha hika tu ah hin sullam cu si. Cucaah cun a dang deuh kha kan vun rel a si ahcun a hme a ngan 14 a hme panga ah kan vun rel a si ahcun Faro le a bawi pawl nih khan meeting an tuah ṭhan i an timi cu zeidah kan tuah kan rak tuah. Israel mi cu kan sal an sinak chung khan kan luatter hna ai. An ngaihchih tuk ṭhan. Israel mi pawl sal chungin an hun luat kha an zaang a ram tuk ṭhan. An siang hrimhrim hna. Israel mi hna kha an dawt hna ti si lo. Sihmanhsehlaw Israel mi hna an sal i an luat kha an siang hrimhrim hna lo. Mah cu khuaruahhar a si lo mei u le nau. Voi tampi cu hika zawn te hin hun langhter ka duhmi cu kan ral a simi zong nih hin an kan sian lo caan hi a um ti kha a si. Zeicah an kan sian lo? An sal chungin luat ding kha an kan siang lo. Kan ke hram ah um hna seh ti kan sal si hna seh ti kha. Mah cucu Pharaoh lungput a si. Mah cucu Satan lungput cu a si. Laimi kan tuanbia hi hlan ahcun sal bawi timi hi a um. Sal zuatnak zong a um taktak ko. Sihmanhsehlaw kan Laimi nun ah a tuah hin sal timi a um ti lo. Sal thinlung put ti zong a um ti lo. Bawi le sal ti zong hi a tlau dih cang. I pakhat te kan ngeih rihmi i thleidannak zawn tiah pakhat te a tang rih rua ka timi keimah lawng ka timi si lo nan ruah ciomi a simi pakhat cu nu le pa i thleidannak zawn ah hin a si. Laimi kan thinlung ah hin nu le pa hi aa khat taktak aa khat taktak mi dirhmun ah hin kan i dirter kho rih rua lo ti hi a zeiti maw te ah khin i thleidan duh rihnak annih cu santlai lo an si hei ti bantuk maw zei rel del lonak thinlung maw khi thinlung te khi kan Laimi thinlung ah hin a tlau ve Imah cucu kan thlau hlan lo cu hi Pharaoh thinlung kha a si ko rua i Pathian nih hin mah hi siter hi a kan duh rua lo timi hi ka ruahmi a si. Sal zuatnak timi cu midang nunnak thi dawh he aa lo. Cu lawng cu si lo. Kan Kawlram zong ah hin ralkap nih hramhram loin mipi mizapi kha an kan uk tikah khin a taktak ahcun Pharaoh thinlung put a si. Pathian nih hin hramhram loin mi uk le hramhram loin ningcang loin tuah kha a duh hrim a duh hrimhrim lomi a si. Mah cucu Pharaoh thinlung put cu a si. Mah cucu thinlung put cu vawlei cungah hin vawlei cung i sal zuatu pawl nih an rak ngeih tawn lengmang. Cucaah cun nihin ah hin kei nih hika zawn in tlai in vun chim ka duh vemi cu nihin ah kum thar zarhkhatnak kan hun phanh tikah hin na ral nih hin luatter dingah an siang hrimhrim lo timi chim ka duh. A kehrem ah bawk ding le a sal ah tuah rih ding hi an duh ko timi hi hi nih hin a kan cawnpiak rua tiah phun langhter ka duhmi a si. Cun a pathumnak i vun chim ka duhmi cu Israel mipi cu ṭihnak le lungdonghnak in an khat i Moses sinah an hung phunzai timi zong hi kan hmuh. An hmaiah rili thi nih a kham cang hna. An hnulei in ralkap Faro ralkap ṭhawngṭhawng rangleng ṭha bikbik zaruk leng nih an ralbawi ṭhuang he an hun neih cuahmah hna tikah hin Israel mi cu an lung a dong an lung a rawk. I cucaah an chimmi cu hi si. thlan a um lo caah maw thetse ram i thih awkah hin na kan chuahpi? Izipt ram in na kan chuahpi hi zeidah a si ti cu zoh tuah ngat. Hi bantuk thil a tlung te lai ti kha kan kal hlan in Izipt ram ah kan in chimh cang lo mei? Kan in, kan in thawh i kannih cu kan kaltak ko. Izipt mi sal si ko usih kan in ti. Hika thetse ram i thihnak cun Izipt ram ah sal si kha kan caah a ṭha deuh. Mah cucu Israel mi nih Moses sinah an chimmi bia a si. Egypt, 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 Egypt ram, Egypt ram, Egypt ram. An chimmi chung ah hin Pathian timi bia kha khan hmanh um. An thinlung dihlak kha Egypt ram kha a hoih. Egypt ram saltannak kha an ngai. Hika cacang hi kan Lai Bible ahcun Egypt, Egypt, Egypt timi hi cang hnih chungah hin pathum um. Hi Mirang Bible tam deuh ahcun Egypt, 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 Egypt ti hi cang nga bak an An zumhnak a der khawh ning unau. An thinlung chungah khan an hmailei kong ah hin Pathian timi biafang pakhat an um lo. An ruahmi cu Egypt ram an um lio i Egypt sal an si lio i sal sinak benefit kha an ngai ṭhan. Benefit kan ti a fiang bik lai tiah ka ruah. Hi Mirang ca kan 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 benefit hi kan i lak ko ah hin. Zeicahtiah benefit timi cu kan theih tukmi kan chim tukmi si. Hika rian kan ṭuan tikah rian kan ṭuan tikah kan company pakhat in zei benefit dah kan hmuh? Cun refugee in a phan thar kan si tikah zei benefit dah kan ngeih? Benefit, benefit, benefit kan ti lengmang. Cu benefit te cu Egypt sal i an rak can lio ah hin cu benefit te cu an ngei ve. Kha benefit te kha an vun ruat ṭhan i ei sal ah rak um rih u si law Hi bantuk harnak hi kan tong hna. Sal ah rak tang ko seh law Egypt ram ah hin sal tannak ah thlan hmun te zong um ko hna ti an ruah. Hi tluk in thinphan thlalau zong kan um hna lo ti an ruah. Asinain Moses thawngin luatnak an hmuh tikah sal an sinak i benefit kha tlau. Nihin ah hin hika zong he pehtlai in kei zong nih biahalnak hun chuahpi le ka hun ruah khawhmi hun chim ka duhmi cu kannih kan caah hin sal sinak benefit hi zei bantuk dah a si hnga ti khi vun ruat ṭhan usih ti hi ka duh. A tawinak in a fiannak in tahchunhnak pahnih pathum ka vun chim hmanh lai. A luancia kan nunnak ah taksa sinak in kan nunnak ah voi tampi Pathian nih a fale siter kan duh ning in kan nun khawh lonak a um. Kan nunnak cu Pathian tu nih lamhruai loin Satan nih sal a kan uk i Satan sal ah kan tlaknak hi voi tampi a um. Bianabia kan chim a si ahcun Zu kan ding kan ti hnga. Zu kan din ah zei benefit dah kan ngeih? Kan din chung i kan taksa a hung hit i kan hun mawn i lungmawng nawn i nuam ngai bantuk kan hun um mi khi benefit a si ve. Sal sinak benefit a si. A caancaan ah mino pawl night club ah a kalmi zong kan um. Night club chung kan vun um lio i suimilam pakhat maw suimilam cheu maw music he ei le din he pawngkam zoh awk thil he zeihmanh lo in nuam nawn kan vun ummi benefit zong khi sal sinak benefit a si ve. A caancaan ah a dik lomi ning lam kan zul i a ṭia lo ning in mi kan hlen hna i a ṭia lomi thil kan tuah ruangah Fawi tein miatnak kan hmuh zong khi a caancaan ahcun sal sinak benefit kan i hrawm si tawn. Ka patar hi kuak a rak duh ngaimi a si. I cuap damlonak nih a hun phanh i damlo ngai in a zaw i a cei cang a cei ngaingai khi a si. Cu ahcun ka pa nih a rak timi cu ka pa kuak hi zaangfah te kan kan ngol piak cang tuah. Kuak na ngol lo a si ahcun tuan ah na kan thih tak lai. Kuak na ngol a si ahcun na fale ca sau deuh na kan nunpi lai. I ka patar nih a timi cu kuak ngol in nun ding nak cun kuak zuk bu te i thih ka duh deuh. A ti taktak mi si. Mah cucu Sal si lio sal sinak benefit Egypt ram ah thlan a um lo maw timi lungput he khan aa lawhnak a si. A palinak chim ka duhmi cu cutluk thinphang i lungdong i an um lio ah hin Moses nih a hmuh ning aa lo. Judah mi nih cun, sorry, Israel mi nih cun an mitthlam le an thinlung ah hin hnulei ah an kir i Egypt ram i an um lio i sal sinak benefit lawnglawng kha an cuan cang. Cu lio ah cun Moses nih a hmuhmi cu tihin a si. Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah a tuah lai? Nihin ah zeidah a tuah lai ti kha zoh u. Pakhatnak a timi cu nan thinphang hlah u. Pahnihnak a timi cu fek tein dir u. Pathumnak a timi cu nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha ṭha tein zoh u. Naite kum thar ni ah kan senior pastor nih a kan chimhmi cu ṭih hlah u, zoh u, a kut fek tein tlai u. Kan senior pastor chimmi tu ah hin ka hun chim nolh duhmi si lo. Keimah chimmi tu ngai deuh ti kan ti duhnak a si. Nen amah um lo ka duh paoh ka chim lai. Ka khuaruahhar mah hi ka rel tikah hin kan senior pastor nih kum thar ni a kan chimmi hi hin zei ruang dah hi tluk hin aa khah hnga ti hi ka khuaruahhar. Pathian nih mah hi siter a kan duh tak ko hnga lo ma ti hi ka chim duhmi si. Nan thinphang hlah u a ti tikah hin unau hna mi nih an in tei ko hna zongah an in rial chih ko hna zongah nan suk ko zongah hin ṭih hlah u nan thinphang hlah u ti sawsawh hi a si lo. Anmah nakin keimah hi ka ṭhawng deuh. Anmah nakin keimah nih kan khamh khawh hna ti hi Bawipa nih a chimhmi hna ruangah a si. Atu ah hin American ram ah kan um i hnangam tein khua kan sa. American ah American nih hin ral tampi an atu ah hin Iran te hna North Korea te hna pawl hi an thinlung ahcun atu ah hin American ram hi rak phan kho hna seh law bom thlak khawh ding in ṭhawnnak ngei hna seh law American ram hi vutcam ah canter hi an duh tuk lai. Atu i naite ah thawng kan theihmi chim cu nan theih lai. North Korea i an president pa hi Kim Jong Un nih hin amah a changtu pa amah i a ṭang bak a simi kha a thah. A thah i caan ṭialnak ahcun a ruak kha rawl nithum chung ei loin an chiahmi hna ui sinah a ruak kha an thlak i ui nih a ruak vialte kha an ei tiah an ti. Mah cu a si taktak a si tak ko cu ka hngal lo. Sihmanhsehlaw cu tluk in ṭih a nungmi pa nih Kawl American ram a ral ning le a huat ning a si. Cutluk cun America nih hin ral tampi a ngei. Asinain kan ṭih lo, kan thin a phang lo. Unau nan thin phang maw tu in hal hna ring law nan thin a phang men lai lo. Zei ruangah Pathian kan i bochan caah si ko mei? Si maw? A si lo kho men. Cunak cun American kan i bochan deuh cu. American ralkap hi North Korea nak an ṭhawng deuh ti khi zakhat zakhat kan zumh. American ram hi Iran nak a let in an ṭhawng deuh i ral nih a ti kho lai lo ti khi kan zumh i kan ruah cah kan hna ngam cu. Mah cucu si. Moses nih Israel mi kha ṭih hlah u a ti hna tikah hin Egypt ral kha an ra lai i nan tei ko hna lai. Silole an in tei hna zongah ṭih hlah u, phang hlah u a ti sawhmi kha a si. Pharaoh siangpahrang nakin a ṭhawng deuhtu Bawipa a um. Pharaoh ralkap a tei khotu ding Bawipa nih a kan ṭanpi i Bawipa nih a doh hna lai caah ṭih hlah u ti kha si. Kan Bible ca chungah hin ṭih hlah u, nan thinphang hlah u a ti lengmang mi hi Bawipa kha nan ṭih dingmi nakin a ṭhawng deuhmi a si, thil tuah khotu a si, a teitu hna a si, amah nih an ṭanpi ko hna lai. Cucaah cun ṭih hlah u tiah a kan tinak kha a si. Fek tein dir u a timi zong hi cu ṭih hlah u timi he cun aa lomi a si. Pathian nan i bochannak ah hin nan lunghmun ko u. Pathian i bochannak in maw zaam lai u ci. Nan i dawrnak lungpi Jesuh sinin zaam hrimhrim hlah u ti kha Moses nih a fialmi hna cu a si. Mah lio ah khan Judah mi cu manu Israel mi hna cu kha rili kam ah an dir lio ah khan an thinlung vialte cu a zaam dih cang. Pathian sin an thinlung a um lo. Moses sinah dir ti lo. An ral simi Pharaoh lei sinah khan an thinlung vialte a va zaam dih cang. Thinlung ah an thin an mipum cu um na an thinlung a zaam dih si. Cucaah cun zaam hlah u. Bawipa i bochan ko, Bawipa sinah dir u. Ti kha Moses nih ralṭha tein cu tluk i thihnak dirhmun an dir lio caan ah hin ralṭha tein Pathian bia a chim hna. Cu Pathian cu ni hin kan sinah a um ko ti kha ni nan vun chim khun mi a si. Cun Bawipa nih a timi cu nanmah khamh awkah zeidah nihin ah hin a tuah lai ti kha zoh tuah u ti hi a biapi. Israel mi hna thin mitthlam ah hin Israel Egypt mi an rak ra lai i zeitindah an kan tuah lai? Zeitindah an nam te le an fei cu an vun hler ṭhan lai i zeitindah an kan an kan tuah dih lai? An kan tlaih ṭhan lai maw? An kan thah dih lai maw? An mitthlam ah hin ral nih zeitindah an kan tuah lai ti lawng te kha an ruat i an thinlung kha ral lawng te in a khat dih. Mah khakha Moses nih an hrim. Moses nih a timi cu zoh hika hin a timi cu nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha zoh u. Cun nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh nan hmu ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu aan dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah herh lai. Moses thinlung ah cun Bawipa a cuang. Bawipa mithmai a cuang. Bawipa nih a ti khawhnak, Bawipa a ṭhawnnak, Bawipa a sunpar ngannak kha Moses thinlung ah hin A hna ngamnak a si. Cucaah kum thar chung kar kan hlan chung zongah hin u le nau hna kan thinlung ah hin harnak maw, ngaihchiatnak maw, thihlonak maw, zawtfahnak maw, sumrelnak maw, cu lawngte kan mitthlam a cuan ahcun kan nun hi ṭihnak a khat lai i Egypt kan cuan ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa a thil ti ṭhawnnak lawngte kha kan nunnak ah kan ruah peng a si ahcun ralṭhatnak le hnangamnak in kan khat ko. I Moses nih a timi chungah hin zei thengtheng khi dah zoh u Bawipa nih a tuah dingmi cu zeidah zoh u a tiah a fial khunmi hna si tiah cun nihin i nan hmuhmi hna Egypt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Mah cucu Pathian thil ti ṭhawnnak cu a si unau. Nang na nun ah hin zeidah Egypt an si? Nang na lamthluan ah ral bantukin aan dawitu Egypt ralkap kha zei bantuk dah an si? Sumrelnak hna si sual maw? Mitthli tlaknak hna si sual maw? Zawtfahnak hna si sual maw? Harsatnak hna si sual maw? Ṭihphannak hna si sual maw? A luan ciami caan chungah na nunnak ah Egypt ral bantukin aan dawitu le pen an duhtu uk an duhtu na ral vialte kha Bawipa nih an teipiak a si ahcun na rak ton tawnmi kha Bawipa nih an teipiakmi a si ahcun Bawipa nih an teipiak ahcun zeitik hmanh ah na hmu ṭhan ti lai lo. Na sinah a tlung ti lai lo. Mah cucu hi Bible ca ah hin a langmi a si. Hi Bible cacang te hi kan nih ca hrimhrim zongah tukum ca hrim zongah hin si hram seh ti hi ka duh tukmi a si. Hi Bible biahmang hi Bible ca te hi kan nunnak ah hin i nunpi ve usih law a sullam zong hi Pathian nih kan nunnak ah hin tlinter ve hram seh law kan thlacamnak zong hi si ve hram seh law ti hi ka duhmi a si. Israel mi hna hi hriamnam an ngei lo. Raltuk zong an thiam lo. Ningcang tein khua sa khomi zong an rak si lo. Zeicahtiah sal in a hung luat ka te khi an si. Zeihmanh Faro ralkap he i do ding ahcun zeihmanh ke thazaang a ngeimi khi an si lo. Pathian nih a hngalh a hngalh tukmi khi a si. Cucaah cun dawkaw Pathian nih keimah nih ṭuanvo ka lak lai. Keimah nih kaan dohpiak hna lai. Nanmah nih zeihmanh nan tuah a hau lai lo a tinak cu si cu. Cucaah cun Pathian nih Moses cu a vun chimh i na ṭhiangṭhunh kha rili cungah hler tuah. Moses nih a ṭhiangṭhunh cu a hun hler tikah zeidah cang ti si ahcun an hmaika ah aa chong komi rili tipi cu thli khatlei in a ra ciammam thli nih a chih. Cu rili thipi cu cheu hnih ah aa cheu i lamcar ah aa cang. Cu rili thi aa ṭhenmi lamcar pi cun Israel mi cu pakhat hnu pakhat in an chuak duak. Lamhran an phan dih ko. Mah cucu Bawipa sunpar lianhngannak cu si. Bawipa nih hin Minung nih kan tuah khawh lomi a tuah khawh. Cucaah cun Pathian a sinak cu a si. Cucaah cun kan biakmi, kan biak hnawhchannak zong cu a si. Pathian hi minung kan tuah khawhmi te lawng hi tuah khawh ve seh law maw Pathian ti biak awk le zumh awk zong hi a rak tlakmi a rak si hnga lo. Sihmanhsehlaw minung nih kan tuah khawh lomi a tuah khotu cu Pathian a si caah Pathian a sinak zong cu a si. Kan biaknak le kan zumhnak le kan bochannak zong cu a sullam cucu ruang cun a sinak cu a rak si. Kan nunnak ah hin minung tuah khawh lomi Pathian nih a tuah tawn. A tuah lengmang, Atu hnu zong in a tuah lengmang rih lai. Pathian nih minung kan ca khuaruahhar bik pakhat a tuahmi cu hi a si. Minung nih kanmah tein kan ti khawh lomi zungzal nunnak a kan pekmi a si. Minung nih kanmah tein kan i sial khawh lo dingmi zungzal nunnak lam a kan sial piakmi a si. Ahodah kanmah thil ti khawhnak in vancung kai kho lai? Ahodah kanmah fimnak le thil ti khawh ṭhawnnak in zungzal nunnak a co kho lai? Zungzal nunnak co khawh ding le thi hnu ral zungzal nunnak ram va phanh khawh ding ahcun minung kan taksa in sinak ahcun rili thi phi tan ding bantuk khi a si. Rili thi, rili tinungpi a tan ding cu hodah tan hodah ṭhawnnak ngei kho lai? Aho nih cu rili tipi cu tan kho lai? Sihmanhsehlaw cu rili tipi a tan i a cheu i a phanhpitu cu Pathian a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin cu rili tipi cu a cheu i a tan i cucaah cun a zumtu vialte zungzal nunnak co dingah biakamh kan sinak hi a si. Cucaah cun ka mitthlam ah ka cuantermi le nihin zongah hin ka tahchunh dingmi cu Moses nih a hun hlerhmi ṭhiangṭhunh kha kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak vailamtah bantuk a si. Cu vailamtah thawng cun zungzal nunnak cu kan phan. Cu vailamtah nak hmual thawng cun kannih vialte kham kan sinak a si. Kha Moses nih a thlermi a ṭhengṭhunh kha vailamtah bantuk a si. A ṭhengṭhunh ah khan hmual a um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa phuannak thawngin Bawipa phuannak ah a cang i Bawipa khamhnak lamsialtu ah kha ṭhiangṭhunh kha a can bantukin vailamtah zong hi thing sawsawh si ko hmanh sehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak thawngin misual vialte sual ngaihthiamnak caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a nunnak a peknak thawngin kannih caah zungzal nunnak lampi hi rili thi aa cheu bantukin aa cheu i zumtu vialte zungzal nunnak kan phanh khawhnak ding cu a si. Cu lio caan ah hin Pharaoh ralkap pawl nih cun rangleng an vun dawi hna i rili chungah cun an lut ve. Asinain Pathian nih an reng an rangleng ke kha a tapter hna i Baibal ca chung ummi cu an kal kho fangfang a si. Mah tikah cun hika hin a hme 25 chungah Egypt mi cu an khuaruahhar tuk i an timi cu Israel mi hi zaangtak hna usih an ti cang. Bawipa pei anmah lei ah a ṭang i kanmah a kan doh ko hi an ti. Bawipa min thangṭhat in ko seh. A hlan ahcun Pharaoh kha Bawipa an ti. Pharaoh kha Pathian a si an ti. Sihmanhsehlaw kha chung i an vun phanh taktak tikah Pathian sunparnak kha an vun zeitluk in dah a mi hna, a zumtu hna, a khamh hna le Pathian rianṭuannak a thil ti ṭhawnnak an hmuh tikah ei Israel hi zaamtak hna usih. Bawipa pe an lei ah cang ko cang hi. Cu lio ah cun Moses nih a kut a hun thlir ṭhan i rili ti vialte cu aa fon ṭhan dih. Faro ralkap vialte cu cuka hmun ah cun an thi dih. Cucaah cun dawtmi nupa unau hna, atu kar kan hlan dingmi kum thong hnih kum li kum khat chung vialte kan nunnak zongah hin cu rili thi a cheutertu Israel mi hna a luattertu hna Bawipa ṭhawnnak le sunparnak lianngannak a khamh kan Pathian hi kan nunnak dihlak in i bochan cio ko hna usih. Kan nunnak chungah, kan lamtluan chungah sal a kan tuah tawntu, a kan ṭemṭawntu Satan rianṭuannak le harsatnak vialte zong Pathian nih a kan teipiak i a kan teipiak khawh i hmailei zongah hin a kan teipiak ko lai. Cucaah cun amah Bawipa hi i bochan ko usih. Bawipa nih hin a kan teipiakmi ral le sal sinak cu zeitik hmanh ah kan sinah tlung ṭhan ti lo ding, kir ṭhan ti lo ding kan timhtuah piakmi a si. Cucaah cun Kan nunnak dihlak ah hin Bawipa hi bochan ko sih. Bawipa hi kan zeizong te si ko ti kha nihin ah hin unau hna Bawipa bia in vun forhfial le thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih a rem a ṭha a ti si ahcun kan zapi te caah a thar in hi a bia hi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Atu caan cu Bawipa zanriah hmunkhat te ah kan lak caan a si lai i zaangfah tein Bawipa zanriah khawtu ding Khrihfa upa hna kha ṭhutnak rak la u law timhtuahnak chungah kan lut hna.